When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you with Apostle Zet Shiani. Meway Hall, Cape Town. Indoda yakho kanti usendlini namhlanje ake zama bengithe ngizokuvulela iminyango for into yomsebenzi wetata. uyafuna ukuvulela umnyango Wetata ngiyafuna. iphi oil yami iza ne oil iza mama sase ndikuvulela kuthiwa mandikuvulele namhlanje kuthiwa mandikuvulele namhlanje oil yami. As a matter of fact, ngikubona uyongena kwindawo ye-oil. Yayifana nongithetha. Wetata. I'm saying as a prophet. Ngikubona uyongena kwindawo, njengoba ndithi nizawusebenza nge-oil. Ngikubona nawe ungena kwi-company ye-oil. Wetata. Wetata. Anana kuyayiunderstand nongithetha. Ngithi ngikubona ungena kwi-company ye-oil. Wetata. Uyafuna ungena kwi-company ye-oil? Ngiyafuna tata. Uke wasebenza nge-oil? Tata ngikasebenza. Ngiyokufaka namhlanje kwindawo ye-oil. Enkosi tata. Wetata. Zakunceda and umuntu enza kuconnecta naye njengoba nje zakufaka ukwalapha already yena selapha. There's a lady here. You were working kwindawo ye-oil and waxoshwa. Une case ngoku already is a CCMA. They complain about you but you spend ixesha elininji e-bathroom. Come here. There's a lady here. Usebenza uye wamiswa emsebenzini. They complained. But when you spend too much time in bathroom, une case ngoku is a CCMA. Come. Uwe mama. When ngithe ngizoconnecta kwindawo yantoni ye-oil. There's a lady already okule ndawo enza kufaka kuyo. Abandiva babantu. Ndimka akapethi. Aniva? Ndimtata. Nguwe lo. Usebenza phi wena? Angisebenzi ngoku. Awusebenzi ngoku. Ubusebenza phi? eCape Oil. Usebenza kwindawo ye-oil. Oh, you people are not ready for me. Can I prophesy? Oh, these people are not ready. Can I prophesy? Ithi kuwe ngizofaka lo kwindawo yantoni ye-oil. And kuthiwa xa ndizamfaka kwindawo ye-oil, there's a lady already okule company. And there is the one ukule company ye-oil. Cape Oil. Wetata. Icompany yakho le. Wekhamba ndiyam. You receive a report, but wena abelungu, you spend too much time at bathroom noma toilet. Wetata. But Kwathiwa ndithathe i-56 minutes etoilet spende ixesha lekhampani. So ndaya kwi-hearing ndagxothwa. what God? Wetata. I'm seeing a date, I'm seeing the 22nd of August. Ngikubona uyovela kwakhona e-CCMA. This happened back in 2023. Yamazi 2023. Wetata. Ngikubona ugxothwa. Gxothelwa into engabhadlanga. Wetata. Gxothelwa into engenamsebenzi. Wetata. Bakusa kwa-CCMA. Wetata. I'm seeing the 20th. Into eyenzekayo nge-22nd ka-August. Bendiyoxoxa nge-21 kaMeyi last year, then ndaya apha evekini ndaya eCCMA ndiyoqonda icase yami, kodwa sizayoxoxa nge-12 kaAugust.
Kodwa uzaphinda uyoxoxa nge-12 ka-August. Arbitration. Andiva? Icase yasiwa ku-arbitration kuthiwa zawuxoxa nge-12 ka-August. Lento le, it's not about the 56 minutes you spend it. Into ephekiweyo le. Tata. Into esetyenziweyo le. Uyafuna ukubazi aba bantu bakugxothisileyo. Tata ndiyafuna ubazi. Ngoba lento ayinento kwenza nawe, inento kwenza nabantwana bakho bafuneka basokole. Yho, tata. Iphekiwe lento. Kuthiwa ukuze ndikuncede mandisuka apha ndibheke endaweni yasecala. Tata apho uzalwa khona. Uzalwa phi wena? Uzalwa ecala. Uzalwa ecala wena. Can I prophesy? You people are not ready for me. Can I prophesy? Can I enter? Can I Google? Somebody say prophesy. Ndibonisa omama abathathu abasendaweni yasecala. Bathe wena uphinde uphangele. Cela undincede tata. Iphekwe ecala lento. Ndincede tata. Amagwirha asecala athi wena ngeke uphinde. That's why ngoku kubekwe nenyanga ka-August. Yibona kwizwe lakwamoya. Ukuthi it will be your final date. Lo nyaka wonke funeka uhlale endlini ungaphangeli. Cela uncedo tata. But if I be a prophet of God, I decree, I declare, I prophesy, I open up doors. Dibona ufumana omnye umsebenzi ongcono, omnye umsebenzi obhetere, omnye umsebenzi oza kubhatala isalary ebhetere. As your prophet, ndiyakuvulela namhlanje. As uba ndivulela wena, andivuleli wena wedwa, ndivulela nawe, ndivulela nawe, ndivulela nawe, ndivulela nawe, ndivulela nawe. Somebody shout, vulanga! Shout, vulanga! Ngegama likaYesu. Shaya izandla. Bring me an oil. Bring me an oil. By the power of this oil, ndiyayohlula lento bayenze phezu kwempilo yakho. In the name of Jesus. Yes. In Jesus' name. It's done. It's done. Shaya izandla kakhulu. It's done. It's done. Come on, shaya izandla kakhulu. You people are not celebrating God. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. And someone, you are here. You were supposed to be very frank in Pilo Yakobate. Bakuhambise ngesilwane. And esisilwane esisiyinyoka. Ashaza, I want you to be very much alert. Kondeza kwenzeka mama. Bamvale ngesilwane. Efama kudala into zakhe zadubula. Bathi bamvale ngesilwane.
Cela ninganiwoyi ke zawuthetha naso ngoku simkhulule. Endesisilwane esisinyoka. Kule ndawo ohleli kuyo. Moya wenyoka. Nangoke. Hey. Moya wenyoka. Hey. Moya wenyoka. Ngiyanazi. Phakamiseni. Listen naye. You snake spirit. Moya wesilwane. Watch out, Ashas. Watch out. Ngibona abanye baqashile. Nansi apha eswini. Ndayinyakazisa. Nansi apha eswini. Chong. Bring it. I'm helping some people here. Moya wesilwane. Ngithetha nazo ngoku izilwane. Moya wesilwane. Bona namhlanje nizosebenza yonke lento bakufake yona. Iza kushiya namhlanje. Nantoni abakufake yona. Can I prophesy? Can I prophesy? Nenzani man? Ningoba nini? Ningoba nini? Susu mntwana wena. Ningoba nini? Nenzani apha? Hey, nenzani apha man? Ningoba nini? Moya wesilwane lo. Ningoba mfene le. Ningoba nini? Zanayi mfene le. Umsebenze ngemfene, silwane. Zanayi. Nayebo sisilwane isi. Nenzani kanje? Nayebo mfene le. Suka wena sephrani, suka. Zulu, suka. Nenzani? Nayebo sisilwane. Nenzani? Ngiyeke nomntana. Ningobani? Ningobani man? Bring me an oil. Bring an oil. Yabo sisilwane esi. Nenzani? Nimenzeni? Nimenzeni man? Anothatha into zakhe man. Uyothatha into zakhe? Yebo. Nizenzeni into zakhe? Static. Anothatha ichume edikeni. Zonako. So sithatha ichume. Yothatha ichume edikwe. Nenzeni pha? Qinisani lo muntu man. Ufuna kumlambo kaGreenik. Simfuna kumlambo kaGreenik. Nimfake emlanjeni? Emlanjeni kaGreenik? Nifake ntoni pha? Zonke into zakhe zipha? Nifake ntoni yakhe pha? Izatifiketi zakhe zonke nizifake pha? Nantoni enye? Siyambona uyazana. Fundile. Sondelani naye. Fundile. Ufundile? Nathatha izatifiketi zakhe. Nazifake emlanjeni. Edikeni. Akanophumelela bethu bangaphumelelanga. Akanophumelela bethu bengaphumelela. Akanophumelela kaneni? Ngumona lona nawo. Yebo. Kodwa bawo bakhe thina sambonisa. Ningodwa bawo. Bonisa. Nizambonisa. Nithatha izatifiketi zakhe nazifake emlanjeni. Fundile. Abafundanga bethu. Funde kakhulu. Can I prophesy? Nawuphina umlambo abafake khona into zakho ngiyasikhulula ngegama lika Yesu. Bendithi ngiyasihola into zakho ngegama lika Yesu. Sikhole into zakho apho sifakwe khona emilanjeni, emadamina, into zakho, izinto zabantwana bakho esifakwe emilanjeni, ezilalina.
nenzani? Hey, nenzani apha? Mziseni, Sibusiso, Mike ba. Nenzani nina apha? Nenzani? Hey, bring her here. Nenzani? Nimenzani man? Nimenzani? Nenzani apha? Niyasha. Apeswini. Nimsebenze ngesilwane. Nenzana. Nenzana. Niza endaweni erongo nje. Benizothina apha. Benizothina apha. Uyazama lo mntana. Uyazama. Uyazama lo mntana. Uyazama. Ngoku benisenzani? Ngoba nihleli down apha man. Nihleli down apha. Uyazama lo mntana. Uyazama. Ngoku into engxakeni unina. Wokhile. Ngoku nina nizama ukwenzani? Suka. Kophani into zenu. The name of Jesus. Is that nine? Can I prophesy? Bonga abantwana bakho abamotshiweyo bayakhululwa ngegama lika Yesu. Nandithi bonga abantwana bakho abamotshiweyo bayakhululwa ngegama lika Yesu. As long as uphantsi kwale ntambiso kuzakhululeka wena, kukhululeke nabantwana bakho. Ayabekho abantu abakholeka. Thank you so much for watching our programs. I hope you are enjoying it. Abraham Shiane, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba around Cape Town ndiyanqwenela into kubana ke uze usihambele apha office zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly abaphambi kwesikolo ekuthiwa iLuhlaza High School. That is where our office are. Indlu ependwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into kubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials, ingakumbi kweli xesha le-festive season nalapho abantu bagoduka khona. Ingabe uzawugoduka uzawubheka ngasekhaya and uyayazi uba kudala laa ndlu yavalwa and idinga into yokubana before uyafika iqale isetyenzwe. Umprofeti unezixhobo ezinamandla, umgijimisi wabathakathi. Zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto zawufika uyowutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho. Mbukele ekhaya, zama into yokubana ube uxhomana kanye nathi. Ukhumbule siyakwazi ukuposela wherever you are apha eMzantsi Africa, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho zithatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena mntu othi ndineentshaba ezindilekayo, wena mntu othi ndinamagwirha andilekayo, ndiyakwazi uba ndikuzibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda
mshaye mntasekhaya, shaya Jehova. Into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomuntu emntwini wayo. Mamela mbukeli, xa ndikuhlanganisela ibhubesi ndikuhlanganisela nophinda umshaye, ezi zinto zenza into yokubana lento bebefuna into yokubana mayenzeke kuwe mayingenzeki kuwe, koko mayenzeke ezintshabeni zakho. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshaye. Wena mntu onentshaba, wena mntu onamagqwirha akulekayo, ayihambi yodwa mntasekhaya. Abantu abafuna uqiniswa bracelets zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho odele wena kulwe xesha le-festive apha amagqwirha khona. Hlala une-bracelets zikamprofeti ezifumanekayo. Ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli, apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Khona ubuzayo zintoni ezinye izinto onazo apho mprofeti? Unomntu omaziyo onebekelo? Sinawo amayeza angakunceda, ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya. Singakuposela likwazi lisokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento engathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze. Sinalo iyeza lebekelo elingakwaziyo into yokubana lingakunceda mbukeli apho ekhaya. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Now it's your turn into yokubana nawe sikuncede apho ekhaya, utsho ube uyakhululeka mntasekhaya. Andiphele lapho, zininji kakhulu izinto endinazo. Ikhombo yotywala, ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utywala, ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs. Umprofeti finally iyeza lokuyekisa utywala, iyeza lokuyekisa i-drugs, phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele, sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofeti unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata, sibanyengezele, utsho kufudumale, ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ungumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi unengxaki ne-fibros, awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulale ebusuku ulaliswa nalento, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomuntu oyindoda. Lento ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane, uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Baninji bafikile omama, bafikile osisi beleqwa sisilwane, behlutshwa yinto yesilwane, bafika mntasekhaya, sabasebenza, sabanceda. Nawe ndingakunceda, ndikusebenze, ndikuthumelele zonke izinto ezingakwazi into yobana zibe ziyakunceda. Ndikwazi ke into yobana ke mphulaphuli undicontacte. Inombolo zam zomnxeba once more ngu-073 907 1240. Ngicela uziphinde inamba zam ngu-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into ongenokwazi ukukunceda ngayo noba uhlutshwa intoni na. Zininji ezikhona. Just wena dial the number on the screen, siwhatsappele, sifowunele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya, abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala, nditsho nemali ezizalayo. Mntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali alala, mvula yemali alala. Sesincede abantu abaninji bebebopheke ematyaleni
ekutshaleni imali ingabonakali, imali ingahlali, ethi imali andiyiboni, ngisebenza kanzima but andinamali. Namhlanje sibancedile, sabanikeza imvula yemali yabanceda namhlanje. Order yours ndikwazi ukuthumelela imvula yemali uphume kulamatyala okuwo. Ndibambe on the numbers on the screen ndikuthumelela into zakho nezinye mhlawumbe ndingakhange bendiyazimenshina, zininji mphulaphula. Yiza sikuncede. Igama wayeBrenda Kashiyane. I am your prophet. Till we meet again. God bless you. Bye bye.